Үтүө күнүнэн күндү коллегаларым, Бахсы нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүҥҥү учуутал күнүнэн профессиональнай бырааһынньыкпытынан итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин. Үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр кытаанах доруобуйаны, тапталы, өйөһүүнү, өйдөһүүнү. Үөрэппит оҕолор куруук махталлаах буоллуннар, кыһамньылаах буоллуннар, олохторугар элбэҕи ситистиннэр. Махталлаах төрөппүттэри баҕарабын уонна туох баар үчүгэйи. Түгэнинэн туһанан үөрэппит оҕолорбор уонна төрөппүттэригэр улахан привеппин тиэрдэбин. Элбэхтэ кинигэни аахтыннар, төрөппүттэригэр куруук көмөлөһөр ыттыннар, үөрэхтэригэр үгүс ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы, болҕомтоҕут иһин махтал, көрсүөххэ диэри.